Hello, welcome back to Life of a Villager. Aji bi notun ekta video loi kena ahi ase. Aman busti te hobi, town te hobi, sob la ghor te TV thake, aru etu nishina Tata Sky hobi, Dish TV hobi, na Airtel TV. Aru etia nishina rainy season te toh bishi problem hoi jai, kile hoile signal hari jabo, tate ekdam diktar hoi jai na, aru manu khan bi matibo, mati kena, ani kena signal bisaribo, tate aru poisa bi bishi kharcha hoi jai. Aru specially aru busti te thaka manu khan aru bishi problem, kile hoile bishi dur hoi jai mati bole na manu khan ke. Aru busti te ni kunba anjana manu thakile bi ami khan eneka hoi time te manu bi log nokore, bishi diktar hoi jai. Etu saman ase, online te pai jai, iman dam tu nohoi, means dam dam tu ase na, range ase de, dam dam ase hoile moi la tu sosta ase, 500 something pa loise. Aru etu wala tu ene means kini time te etu pabo de, etu tu napabo, aman kini bole olabo etu tu. To etu satellite finder na, to etu para phat phat pai jai signal tu, iman diktar, etu tu sob manu para para laga ase etu. Etu karne moi dikhai dibo de apni khan ke de, etu wala tu bishi sosta ase de etu, iman dam tu nohoi. Etu ghor te rakhise koile tu ketia signal biya hobo, etu para na phat pai jabo. Aru etu tu moi koa nishina dukan te pai jabo. Aru dukan te kinibo na, rusi tu etu piche te etu la na he, etu la pin tu pai jabo, tate pai jabo, Tata Sky dukan khan te na, etu khan. Etu duita kinibo, etu khan na he, dikhi ase na, etu kinibo. Etu ase he, satellite finder koi tu, aru etu ase he, etu para sob kam kuri ase. Etu lamba tu thik ene 6, 7, 8, 9, 10 na, etu majo te etu signal tu uthise koile tu signal tu ahi ase ni jani jabi tu. Aru moikhan rakhi time te etu 5 te rakhibo etu lamba tu. Ena hoina signal bisaribo. To signal bisari time te eneka 6, 7, 8, 9, 10 kurina uthise koile tu that means signal pai ase. Etu la rusi tu ulabo lage first. Aru purana hoi jaise toh, bhangi jaise, yate boga thaka toh na. Toh etu first khulibo etu rusi wala toh. Etu rusi tu apuna back side te saise koile tu LNB thakibo de. To LNB tu ami khan ghor te loi jai na dish TV rusi tu, to etu rusi tu yate thalibo. Aru ami khan rusi thaka tu yate tight kura piche te etu wala tu thik Tata Sky la kiba tu na hali dibo de etu he. To etu rusi tu Tata Sky te dhali dibo na. Aro yate thaka toh LNB thakile ulta pulta nadhalibo lage de, yate likhi dikena ase de. Ulta pulta dhalile toh signal toh napabo. Toh, etya Tata Sky para ula toh etu para dhali dibo de he. Etu Tata Sky la rusi toh etu LNB te dhali dibo de. Ena dhali dibo. Thik para tight kuri dibo. Aro etu piche te, etu extra rusi tu na, ami dikhai dia tu. Etu, thik etu Tata Sky la kiba te dhali dibo de. Box laga back side te likhina thakibo number ekta, LNB ena thakishe koile toh, LNB la rusi toh ami khan, etu rusi toh first toh yate thakishe na, Tata Sky te lagai kena thakishe toh, toh etu ulai dibo, mane etu toh ghor te jala rusi toh ase na, toh etu ulai di kena yate thali dibo, thik LNB likhina thakibo de back side te, aro yate thaka toh etu rusi toh moi extra dikha toh etu rusi toh ase, toh etu rusi toh hali dibo yate, toh yate hali di kena yate thakibo de. Etu wala toh signal finder ase, aman etu wala yate dhalishe aro ghor te lui jala rusi toh yate anishe koile toh signal nuthuribo. Toh enika thik thak dhala piche te yate zero ase na, toh etu aman olop niche kuribo de etu de. Cho, sound huni ase na he? Na? Cho. Aro, cho. Aman kuram de thik number 5 te dhalibo de. Number 5 te dhalishe koile toh Number 5 te dala piche te ami khan signal bisaribo. To ami khan Tata Sky Helium te etu number to ena hoina opor te uthise koile to, cho, that means line to ase to, cho, line pai ase to. 5 la above hobo lage de. 6, 7, 8 eneka uthise koile to, that means line to pai ase to. Cho, hoile first time moikhan 5 te rakhibo lage de. Cho, signal to uthi ase. Cho, hoile bi ami khan etu hilabo lage de. Etu hilaise koile to, hilai time te janibo. Hilai time te signal to eneka uthise koile to, that means signal pai ase. Cho, cho, uthi ase na? Aman starting to 5 te rakhibo lage de, 5 te rakha piche te signal bisaribo lage. To etu Tata Sky to hilai time te, mane ki laga dish bi hobi, etu hilai time te eneka uthise koile to, that means signal to paise. Huni ase na? To ekbar ghor te jaina sabo de. Jo, signal to paise. Apni khan video te kinika lagise? Video te bhal lagise koile morom para subscribe kuribi, share kuribi aru comments kuri dibi. To aji la video te yate he khotom kuribo. So see you next video, okay? Bye bye.